Погледайте свой лук, пъжливо погледайте. Видите то жутила, ту винулост? Мислите да е от слънца? Или да му треба воде? Грешите. И та грешката ще вас коштати цела жертве. Ово е напад. Тях подмукао и вече е почел. Зове се Лукова мува. И док ви спавате она ради. Ваши суседи вам съветую да сипате со. Не будете наивни. Со унищава землю. Чини е неплодном за години кое долазе. Други кажу амонижак. Кажу то е решение. Лаш. Амоничак те ще спалити нежни корен ваше глука. Обичате ga brže od muve. A šta je sa hemidžom iz prodavnice? Mislite da je to pametno? Trujete zemlju, trujete luk. Na kraju trujete sebe и свою породицу. Morate razumeti neprijatelja, to je jedini put do победе. Мува лети ниско, тражечи мирис лука. Слече на землю, не на лист. Положи джая у землю, ту перед стаблики. Из джая излазит сърби, мали бели гладен. Он не еде лище, он еде право в сърце, у главицу. И ту изнутра он еде. Uništava vašu žetvu dok vi čekate kišu. Biljka žuti. Vene, umire, jer joj je koren mrtav. Dosta je bilo priče. Vreme je za rad. Zaboravite moderne otrove. Vraćamo se znanđu naših dedova. Ono nikad ne izdaje. Prvi sa stužak pepeo, od čistog drveta. Suv i prosежен. Pepeo изсушує. Ствара барежеру коджу джаджа и ларве не могу да проđу. Други sa стояк дуванска прашина. Отров за муву безбедан за вас. Njen jak miris zbunjuje muvu. Ona ne može da nađe luk. Odlazi. Mera je jednostavna. 2 dela pepela, 1 deo duvana. Dobro promešajte. Rukama. Osetite sastojke. Sada ključni korak. Prvo morate da umekšite zemlju. Ovako, lagano, stvarate prostor da zaštita deluje. Zatim uzmite šaku mešavine. I посипайте. Не полистуй вeć шока стаблđike. U krug. Napravite štit koji crv ne može da pređe. Radite to ujutro dok je rosa na zemlji. Ili posle blagog zaljevanja. Ponovite postupak posle svake jake kiše. Ovo nije magija. Ovo je znanje. Poštovanje prema zemlji i plodovima. Za nekoliko nedelja vidjet ćete razliku. Zelene, jake biljke. A ispod zemlje rastiće zdrava, krupna glavica. Vaša žetva je spašena vašim rukama i vašim znanjem. Ovo je bio samo jedan problem. Vaša bašta ih ima mnogo. Pridružite nam se. Naučite stare veštine. Zaštitite svoj trud.